Arnyaf baf cawq ghaq, tiqgar jawr dzoer nae, yawqghaq navluf arnyaf baf cawq ghaq tiqgar jawr dzoer nae, anr tsuif khof tsuif yawr-a poeq, heugar jawr taf jawr dzoer-eu, arnav haq noeqmuir nya. Arnae, ngar nar, lafbui-a, lafbui mirkhanq-anr oeq le, ngar cawq ghaq ma. Ngar nar, heubar nae lafbui mirkhanq jawr-eu, heugar bae gha oe taef-aer maqdur, heumyav mawr taef-aer maqdur, heugar myav jawr lawq maqya maqdur. Aernae heu nar, arnyaf baf maqsiq nuima gaq-ar nae, oe hawq ni mircaer tav ya lafbui mirkhanq aqjeq kaq nya, aqjeq mawr kaq nya. Tiqpov maeq haw mirsaeq byawr byawr-aer laf lifcawq ur dae bi ur-aer-aq, ghawr-eu lifcawq bur mir-a laer, arlaf baqbur aqcawq caer, aqcawq tser-aq ir-aer maqbur ngar ir-aer lifcawq jir bur-awr ur siq-a. Aer-eu, hawr-eu jeq dov lawr nya, dov-a laer, arnav teu-aq nuimuir jawr mir jawr lawr nya. Lafbui mirkhanq nar, hawr nar khar nar muiq-a lafbui mirkhanq nya, nar jeq nya dov khoer-aq nar muiq nya dov-aq lafbui mirkhanq ni. Taer, oe-aq heugar aqyuif nyir myav paw jawr muiq hawr muiq dzaeq, ngamaf jawr paw nae za muiq hawr muiq dzaeq, aqyuif nyir jir teu paw teu jawr myav dzaeq lawr-aq. Arnyaf baf-euq, heugar arnyaf baf paqza maqza-aer, yawqghaq nav-euq hawq ni, heumyav maqjawr-a, arnyaf baf cawq ghaq, lafbui mirkhanq, heumyav maqjawr-a. Khoernar nymr tsov nae yawqha yawqha, nymr tsov nae heulof-aer ni, heulof tsov dov-aq ni tiq ghaq mawr-eu siq. Lafbui mirkhanq, arnav-aq cawq tser ghaq yar nae hawr lafbui mirkhanq, lafbui nan saq yuf bi-aer, uqjeq taq taq-aer khoer bi dur-aq, lafbui nyiq, lawrpar nae-aer nyiq ghaq smr ghaq taf oeq ghaq taf-aer tsov dur-aq, ghofle tser leuq tsov taq jav, nyiq tser leuq tsov taq jav mya. Arnav arnyaf baf nawr tiq ghaq ngaq-eu shurdir aqmae-anr taq deuq, aqli aqmae-anr taq dov-aer, tsawrhaq tiq ghaq teu jawqdawr-eu, jawqdae, taqyan bi jawrlar-eu laer tov-aer-eu deuq, tiq ghaq tsov dov maqjav siq ngar tir taq ma. Arnav-aq-eu, mirsanqpov arnyaf baf, aqli aqmae, cawba guq kharjawr-eu, oedzer, aqjox-aer nae oedzer mir-aer, shaq oe nga, aqjox-aer siq dur law mir-a, aqjox mir-aer siq-aer, aerleuq-aq, nymr nuima ngaq heugar jir ngae, arnav muiq-ir jawr lar maqle. Heugar, heulof-aq tiq ghaq maqdae keuv-a siq, ngar jaqpaq cawba guq ngeur-awq ni, aqcawq guq ni, aqcawq-aer juq jir ni Arnyaf baf pu, aqgar arnyaf baf tavciq ler heulof daef keuv taq. Arni hawr jawr, heupaw jawr nar, nymr, hawbae, ma mirkhanq ni jeq keuv jawr-eu siq. Khoernar puqtaq mirkhanq ni heulof tsovdov jawr-eu siq. Khoernar heugar arnyaf baf heu cawba guq heulof-aer, nymr-eu nymr lof tsov marsiq teu taqyo bilar-eu, aqli aqmae tsov tsov tsov-aq maqjav siq, tsov pov-aq maqcaw nar. Ngar khoer, peuq jir-anr maqle keuv daef ma-awq. Cirmr teu, cirmr sarpaq teu-aq, yawqgar nar caev dui jir baq. Arni heulof-aer aqkaq zaq heulof tsovdov-aq nar maqjav siq. Ngamaf beu mirkhanq heugar nar maqhaw nar, tiq ghaq tir-aq daef-aer daef taf-eu, tiq ghaq tir-aq ngaq ghae sanr-eu pyur jir khaer sanr nga gar jawr jawr, heulof sanr sanr-aq maqjawr-a maqjawr-a. Ngamaf beu mirkhanq arni, arkhof, lafbui mirkhanq muiq nga nar, zarni gawv muiq nga nar, khof tser khof khawf nga nar, kala tiq bif-a, kala nar, tiq khof duq, tiq ba yaef bif ngar jawr bif, nyiq ba yaef bif ngar jawr bif. Lafbui mirkhanq nar, lafbui khawr nyir maqbi khof tser khof khawf nar, yawqgar nav bif cuf lafbui saq bae mae, lof bif dawq-a. Khoernar, nymr, arnyaf baf hawgar-euq mirkhanq heulof maqjav-awr ni nymr-aq, arnyaf baf sheuq-anr uqnan larkeuv-eu nar, arnyaf baf-eu, ngaq-euq sanr mr jmq, aqli aqmae, khoernar-anr kala bif tawq-eu, pyur khar bif tawq-eu jmq, noeqmuiq ma le. Arnyaf baf hawr yawdzer dzer-aq ni, gaqlaq ma myav tawq jaer. Yawnyir-awq, yawqghaq nav narhaq-awr lawr. Uqshoe, pyur heumyav bi taf, heumyav bi taf laer darcaev laer ja hmq nar, arcuir kavbae-eu kanr dur nya-awr lawr, arcuir narhaq-euq nymrpaq maqsar gar dur nya yawqghaq. Hawqjaq jaq aryamq keuvlar mir-aer yawqghaq nav kavbae-eu kanr naq-aer kavbae pir nae hawqjaq-aer nar hawqjaq maqkuir baw law paq laer paraer ma-awr lawr. Khoermir-aer, heugar pyur taf garkawv-aer heu nar, ghaenya-eu deuq jawr, maqghaenya-eu deuq jawr, tsawrhaq yaq tiq ghaq lof maqdur mir-aer maqaer nya nga yawnyir-awr lawr. Khoermir-aer, arcuiv yadzaq-aer dawr, arcuiv ghaenya mirkhanq-anr can nya, arcuiv cawqcawq nya-eu deuq yawqghaq nav sar ma-awr lawr, yawqghaq nav tanqsar ma tiq ghaq lof-aer, yawqha-euq dawnyar yawqha mrmyawq mae, yawqha-euq paqyaq khanr yaq-eu mrmyawq-a laer tiq ghaq lof-aer noeqpir naeqlaf-ar lawq. Maqghae nya gar keuv khoermyav yadov heumyav yadov laer heu nar, kavbae taqpar pi yawqghaq nav yawshar shar laer, kavbae hmq nar taqpi kanr lawr yawshar shar jawr-awq laer paraer gaqnaeq ma-ar lawq. Khoermir-aer, Ghaenya-eu cawq mirkhanq-anr cannya-eu mawrnya-eu garkawv mawrnya-eu deuq nar yawqha narkhanr nuigaq-eu shaqcoer-aer heu nar muiqdzaeq paq laer sharnoeq mya lawr. Pyurshuir garkawv nae gar sanqbof par nuq janrhmq garkawv nae tafler nar, mrshar-eu aqyuif aqtsu-aq jawr taef-a laer sharnoeq taq-euq ma lawr. Heulof maqjawr nar yawqghaq nav-aer kharngeur deuq tsermuiq guq khar jawrgar taf nae khoermyav taf nae heulof janr-aer dov heu jir maqawq-a. Khoermyav kavbae heu nar maqbi kan mawf nya yawf-aer yawshar shar jawr nar ghaq taqnoeq kan taqnoeq yanq tiqjeq maqngar lar. Khoermyav ngar aer ma nae uqshoe tiqghaq lof-aer noeqmawr nya-eu deuq mirkhanq-anr cannya-eu siqnya-eu deuq kavbae tiqghaq lof-aer pi noeq dzeur laf laer yawshawr naeq laer tiqjeq maqnga de. Pyurshuir garkawv nae taf-aer nar, aqjox yajanr yamr yashar khoer nar, ngaq-euq naqgaq tsawrmyanr teugar dawv-ur taq ma lawq. Ngar taef maqngeur jawr ma-eu gar naqgaq tsawrmyanr dawv-ur taq-euq baqmaf baqmur heudeuq bae, aqjox-aer siqnya mawf nar heudeuq bae nar-aq haw laer aergaq naeq ma yawqghaq nav taqnoeq shaq de. Heumyav bi taf-aer heumyav bi dov-aer heumyav yaer caev nga-aer heu nar tiqjeq maqngar lawr lawr-aer bawqdzaq taef-a heu-aer garkawv nar heulof-aer caev-aer hmq nar, tsawrhaq bae ciqtaeq ghardur nya ngaq nae sharnoeq-awq. Tsawrhaq bae kavbae bif ghardur nya heu nar-awq. Khoermyav kavbae hmq nar caev-awr kanr dur nya laer heu taq sharnoeq-eu tiqjeq maqngar. Aqyuif aqnyir tsermuiq aqbawr tsermuiq-euq oeqpaq oeqma yaqmiq yaqyo deuq taqnoeq shaq tiqjeq maqngar de. Heumyav maernmr heumyav gur-anr heulof-aer sanqbof par dmq-a maqmr dov nya nmr-aq ardanq maqbae-ar yawqghaq nav tiqghaq tiqlar tiqghaq tiqjeq-aer tiqghaq tiqmr tawq nae mrshar dav taef-a laer khoermyav bi taf heumyav bi dov-aer kaqtir-eu baftaeq heu nar kavbae-awr kanr nya ngar jir nuima maqshar nya-awr ngar jir yawdui kanr ghardur nya. Khoermyav uqshoe saqlaq maf nae aer dzeur yaq gar heu-a japyav maqngeur de. Heu nya taf nar dovlar nya-awq maqaer nya pyeuflar nya-awq yabi jav taef-a nya taf nar heulof ghae jir yabi bawlar taef-a. Aer-awq nymr ha ceuvni heulof ghae kavbae yawkanr heu gharduq heu nar taqshar noeq yawqghaq nav yawmuiq muiq-aer hawq yawkuir kuir dzaq-awr ciq yawmuiq muiq-aer yawf-awr ghawq-ir yawqha kanr yawqha of-ir ngae-awq. Tiqjeq jawrshar tiqjeq maqdov ni tiqjeq maqnar maqgawr ni jawrshar dovdov-aer of-ir lawq yawqghaq nav yawmuiq paq sharnoeq nae de. Aer-awq nymr of-ir aryamq maqkeuv lar siq nymr-aer heu-aq ngaeqlaf-eu dawqha-aer bae heulof tsaq mir-aer aer gaq le yawqghaq nav de aqyuif aqnyir deuq de taqnoeq shaq tiqjeq maqngar. Gar nae ghaq ma de. Aer ngar-awq, oeqpaq-iq lar mirkhanq jawr naeq-euq lawr aqyuif aqnyir yawqghaq nav-awq iqnan. Aer aqyuif aqnyir tser ghaq bae pyawq mawr naeq-euq yawqghaq nav-awq baqdanae khawf nawq mawr keuv mya aqyuif aqnyir-or. Aer iqnan nga de ngeur nar, ngamaf jir lawr, aqli pyaq cu nuq laer noeq jawr naeq-eu laer, naq-awq maqgaq mar myav maqmawr-euq zeur le paw-euq aqma aqda, aqli pyaq cu nuq-eu gar jawr ngar jer gar jawr ngar jer aer nae-awq, lar-awr mirkhanq lafkhoer-awq maqir dui jir le. Aer cu nuq nga de ngeur nar, aer nae iqnan-aq lawr yawqghaq nav-awq aqbawr tsawrmawq aqyuif aqnyir, aqpi tsawrmawq yawqghaq nav baqdanae-awq lawr ngaq nae jir, aqyuif aqnyir bae pyawq ghaq tanq dzoer nae ghaq tanq mawr nae-euq guiqlanq mawr keuv mya aqyuif aqnyir-or. Aer, ngamaf jir lawr, lar-awr mirkhanq jawr nae-euq, aer, aqyuif aqnyir-euq mae pyawq ngeur, aqda ma mae pyawq ngeur, maqgha mawr maqgha siq-eu, aqli pyaq cu muiq nga de-a maqmyav cu muiq jeq nga laer noeq jawr ngaq nga. Maqpyaq cu muiq-eu nga de nar yawciv nga noeq jawr-euq. Aernae, maqmyav cu muiq maqngeur lawq ngaq sharnoeq nae-euq iqnan cawtser lef nae nga de ngeur nar lawr, lar-awr mirkhanq-anr jawr-euq aqli pyaq cu muiq-eu deuq nar, yawciv nga aqyuif aqnyir-aq. Aer, aqjeq cuiv-eu ngeur nga de ngeur nar, nymq heugar ngaq nae-euq cawtser lef-euq nymq pov ardov maer maqlawr. Aer, aqyuif aqnyir deuq-euq dawq biflaf-aer nae-euq tiqghaq nuipaw tiqghaq biflaf-aer nae-euq aqli pyaq cu muiq gar jawr gar cawtser-awr sher laer biflaf-a. Tsawrhaq mawrdo maqlar keuv-aq. Aer-awq naqga-euq duq-anr biflaf gar nga de ngeur nar gar jawr-awq lawr. Aer, aqdui pyaq nga de nar gar jawr-awq. Aer, yawqha nav ghae nar cawtser nae-euq aqjox-aer armyav ghaq dir ma aqgeu sanr dir aqjox byan nga laer taef cawtser ghawqmya gar nae cawtser ngaq nae muiqzir dae hawq-anr ngaq nae cawtser ngaq de ngeur nar aqyuif aqnyir-aq. Teugar ngaq pu jawr le cu muiq ngaq nae ngaq pu jawr ngaq. Ngaq pu jawr-aer ngeur nar, tiqpu lafkhoer nmr maqcaw tser le. Heugar aqyuif aqnyir ngamaf nae yawdeuq aqyuif maqcaw tser ma aer mae lawr. Tiqpu lafkhoer jawr nga nae ngeur nar aqyuif aqnyir-aq, aqnuimaf cu aqli pyaq cu muiq aqguq jawr-eu, ngaq jawr pu jawr nga nae ngeur nar, lawr, tsawrnymr lafkhoer nga nae 11 nymr jawr aqyuif aqnyir-or. 11 nymr jawr nga nae ngeur nar, tsawrhaq arghaq nae 66 ghaq, aqbur deuq 27 ghaq nga aqyuif aqnyir-aq. Heunuiv paw nga nae ngeur nar, heugar nuimaf-euq baqjaq keur kur ngaq biqcmq kur nae ngamaf lar-anr kur nae lawr, aqda aqkaq kur nae par jaq. Siqkaer-anr gar-euq gar lafkawr kawv cawqdav nar siqkaer beudawr mae lawr. Heugar jawr nga nae nar, heudeuq nae-eu tsawrnymr nga nae nar ghoeq nymr aqyuif aqnyir-or. Aernar, Ghoeq nymr nga nae tsawrhaq nga nae ngeur nar, tsawrhaq-eu arghaq nga nae ngeur nar, 50 ghaq. Aqbur deuq nga nae ngeur nar, heudeuq nae-aq, aqbur deuq nga nae ngeur nar, 21 ghaq nga iqnyir-aq, gar arnuiv aqpar jaq ngar jawr-euq. Aernae nae nuipaw nyiq pu heudeuq nga nae ngeur nar lawr, smq pu pu nga nae ngeur nar, tsawrnymr pirdeuv jawr-eu tiq pu, pirdeuv jawr-eu pu nga nae ngeur nar, tsawrnymr nae ngaq nymr taef, tsawrhaq nga nae ngeur nar, arghaq nae 24 ghaq, aqbur 11 ghaq. Aernae teunuiv paw nga nae ngeur nar, lawr, mawrnav-awq tiq pu bae jan-anr. Mawrnav jawr nga nae ngeur nar, tsawrnymr dawq nga nae ngeur nar, nyiq nymr tsawrhaq arghaq nga nae ngeur nar, 11 ghaq nga. Aqbur ngaq ghaq. Ngaq cawtser daqdaq miqdmr maqdawq deuq cawtser lef-eu nga nae ngeur nar, tsuif paw nae nymr-aq taer maeq nar tsuif paw nymr-aer maeq ma yawnyir-or. Ngaq cawtser lef-eu nga nae ngeur nar, aqdui pyaq lawr tsawrjeuq cawmuiq aqguq tsawrjeuq heu dawqtawvluf ni nga nae ngeur nar lawr, oeqpu jawr-eu tsawrjeuq tsawrhaq heu nga nae ngeur nar, dawqtawv lavbaw nae nga nae ngeur nar, tsawrnymr 27 nymr-aq ghaq lavbaw-eu, 27 nymr-anr tsawrhaq nawqmyaq lawr, tsawrhaq-eu nawqmyaq paw nga nae ngeur nar, 151 ghaq yawnyir-aq. Aernae aqbur nga nae ngeur nar, 59 ghaq-eu aqbur taef-a. Ghaq nae povtser-euq heu nga nae ngeur nar, gar tsuif nga nae ngeur nar lawr, uqshoe nawmaf yawqpaw nav aer mya lawr. Tsuif nga nae ngeur nar lawr, aqgeu tsawrhaq jawr ghae maqsiq-aer, nawmaf huiq-ar deuq nar paw naqkawq-eu heubaq jawr yaq lawr. Aernar aqda aqma ngaq pyeuf ngaq bawr nga nae ngeur nar, naqkawq-aer paw baq dov-aer nae, her paw baq dov le ngaq nae ngaq daqsawr nae-aq, nyiq laf tiq laf ma mar nyiq laf ma, heugar daef jeq-a yawnyir-aq. Heugar aqjaq ma jawr tiq laf ma mar-aq, gar ngaq-eu par ja pu lafkhoer gar ngaq pyeuf ngaq bawr nae jawrle-eu tiq laf ma daef jeq-a. Ngar tsuif geu lawr, aqli pyaq uqshoe nawmaf ja dzeur le nga nae nar tsuif-eu laer byaer laer byaer teu, ngar pyaq tsuif paw byaer-anr nya yawnyir-or. Ngar tsuif geu-anr nar, ngamaf nga nae nar, zaqnyiq ghanr baw maerdanr nar sanqbof laer nymr ghanr jeq khof kawv tawq-awr jawr nga nae ngeur nar lawr. Ngar aqli pyaq cu muiq aqguq-ir paw tawq-awr jawr-eu, polisi nae ghanr maqkeuv khof maqkeuv ni-eu, byaer le maqsiq-aer dur mya. Nawmaf ja nga nae nar, nawmaf uqmaf ghanr naq tav paw nga nae, 12 tsuif par jav laer ja mya lawr. Aernae ngaq pyeuf ngaq bawr ngaqma ngaqda nga nae ngeur nar, uqmaf ghanr laf-eu paw nga nae nar, uqmaf ghanr nae laftav tsaev nga nae, smrmir or laftav tsaev nga nae ngeur nar, 10 tsuif taef-a. 10 tsuif nga nae ngeur nar, aqli pyaq cu muiq aqguq gar dov-ir deuq nga nae ngeur nar, cu muiq mar byawq kanq teu nga nae ngeur nar, lawr bof ghanr tsaq-aer nae-eu, teu nga nar uqmaf ghanr nae gar nae gui nae geufle yawnyir-aq, teu tawqler siq. Nymr, gui le nga nae nar, laer gui-a. Nawmaf nga nae nar, arciv maqtaf jeq nya laer noeq dzur jawr nga ngar soeq ma nae-eu, aqgeu tsawrpav law maqsiq lawr. Aqli ngaq pyaq-eu gar naqkawq gui paq paw jawr deuq nar, uqmaf uqghanr ghanr daef daef bae bae sor sor ma. Uqmaf uqghanr ghanr noeq noeq gheu gheu tor tor ma ma yaer yaer daef daef bae bae sor sor mir or laer gar dovle-a yawnyir-or. Or toeqloe toeqloe dzmr dzmr Miqyaer, Miqyaer ca ca tiqsiq tiqsiq lir lir puq bae puq bae uv uv nymrzaq nymrzaq tsawr tsawr mawf oer mawf oer dzoeq dzoeq tanqpanq tanqpanq manr manr hawqtanq hawqtanq jeq jeq le nyanr nyanr cir laf laf tanr boeq tanr boeq soe boeq soe lae lae nmr bawr bawr pov mawq pov cir cir sar byae-eu bi ma zanr zanr jeuq jeuq ghoeq ghoeq jaer jaer zae zae dzuq dzuq byan byan laeq laeq zanr zanr ceu ceu muiq muiq dav dav caer piq nov paw lanr dzae dzae nyar nyar shiq shiq tsaq tsaq ganr ganr sawq sawq baq sawq baq baq byan byan nov nov jeuv ngaq bawr lawr nov jeuv nar ngaq bawr nov jeuv jeuv hae nar ngaq da ngar nar tsawrmyanr nar ngaq tsawrmyanr nar haeshov beu haeshov nar nar aqda ma tsawrmyanr myanr ma nar haeshov nar aqcawq kur nae aqsaq laer kur lawr. Ghae lef nae-eu tsawrmyanr maqtsaq-eu ngeur, tsawrhaq deuq tsuif maqtsaq-eu ngeur lawr. Nymq nga de ngeur nar, ngaq nae cawtser le nga de nar heugar, ngar pyaq aqbawr sawq baq tiq ghaq dov uqlar taef nga. Heugar tsanr ngamaf par jaq gar nae-eu dov-ar nga de nar, arnae ngamaf cawtser le-eu nar, oeq zir ma ngaq zir mya jaq ghaq dov-ar nga de nar, arnae aqbawr sawq baq laftav paw iqnan ngar dir pyaq-eu cawmr maeq bawq bawq dzoer nae lawr. Dzer nyar nae nyar shiq ma shiq tsaq tsaq ganr ganr sawq deu. Oeq maernmr-euq zaq deu tiq laf bawr mawr mawf nya. Dzer nyar nae ghaq cawq-anr nyar shiq ma shiq tsaq ma tsaq ganr-eu zaq deu. Heugar tsanr-anr nga laf iqnan. Yaq maernmr-or. Aer ngar tsawrhaqzaq heu dawqpae jawr maqsiq-aer noeq nga ngar ngaq nae heu myar pov ka lef ngar nga nae nar teu smq mae maernmr zaq deuq maqmawr-a. Aernae aqbawr sawqbaq tiq ghaq dov-awq nae nar gar lar khof maernmr. Pav-ir nae gar-awq khoer-ir paw paw pav jawr nga. Teugar meuqlawq-awr jawr, khoerbav-ir nymr daqgeu-awr jawr nga lawr, khoerpaw de ngeur nar. Aer ngamaf jir khoerbav jawr-awq. Aer ghanr nae maqbyaer le. Aer aqda ma nae maeq nar maeq. Aer ngeur nar ngar maqngar maqngeur lawr, tiq nar bof maqjav. Ngamaf ngaq de nar nyiq ngaq de ngeur nar lawr aqda ma-awq. Aer aqli pyaq cu muiq ngaq de ngeur nar. Aer yawkhaer aer maqngeur lawr, gharjaev dov-ar deuq nga nae ngaq daqsawr nae aqcawq nae maqjawr nyani, aqyuif maqtsaq aqnyir maqtsanr-eu deuq dov-ar jav nga-awr nae. Khoernga de nar-awq dov myaer ghanr lawr, ghanr jav nae ghanr arcuiv maqtuv, ghof jav nae ghof arcuiv maqkeuv. Khoerdov-ar nae-euq iqnan nga de ngeur nar lawr aqli pyaq aqma aqda. Aer jawrmir dawqpaeq deuq pur nga de ngeur nar lafkawr heu baq beu. Aer yawqha maqjir bae dov nae lawr, yawtsaq hmq nar yawqha maernmr ghae nae geuf, maqtsaq hmq nar yawqha maernmr ghae nae-euq biqdzae nya-aq biqdzae yawmuiq yurgeuf ma. Ngaq maernmr jir aqyuif nyi-or yawqha maernmr-or. Aer yurgeuf-ar ngeur nar lawr, aqli maernmr iqnan nga de ngeur nar. Aer taq-ir meuq-eu jawr maqjav, lar-eu meuq-eu jawr maqjav, eugar ma-eu meuq-eu jawr maqjav. Aer, nyaeftaev meuq-eu jawr maqjav lawr, yawqghaq nar-awq aqli pyaq cu meuq gar jawr-awq ni. Ghanr nga de ngeur nar lawr, byaer-eu keuq maqsiq, maqbyaer-eu keuq maqsiq, byaer par keuq lawq ni. Aqdui aqzaq nyaf ghanr lawr, hmq maer tar nav-ir nar tsanq laer aer mae lawr aqcawq. Aernae aqdui nga le nar daef nar aqcawq maeqcu lafbeuq-awq ni, paershir taqhuiq mae. Aqdui nga le ngeur nar aqdui aqpoeq pawqlawq-awr taqhuiq, aqdui-euq poeqpiq jmrma taqhuiq, aqpoeq Miqyaer taqhuiq ghae-aer ngawr. Aer nymq-mr nga le ngeur nar uqsoe ja mya aqcawq. Uqsoe ja nga le ngeur nar lawr, ir nga le ngeur nar ngaq nae oe nga le ngeur nar lawr aqcawq ir-eu ngeur. Zaqnyiq smrpu-ir nar pursawr, lovjir smrpu-ir nar paqdawq. Aqdui cu muiq ngeur maqjav nga nar aqcawq siq pu-ir nar aqcawq ghanr geuf-ir nae oe gar nae byov gar nae bif-ar lawq heu nga le ngeur nar. Aernae yawqha ghanr yawqha yawya laer ja mae deuq aqcawq bi geuf mawf deuq-aq lawr. Aernae yawqha ghanr yawqha yawqha poeqpiq jmrma yawqha maqsar, yawqha uqmov dzawr mir yawqha maqsar. Nga le nar zaqnyiq ghanr baqda nae daef daef-eu nga le ngeur nar. Aqdui-euq ghanr dar nae-eu lawr ghanr maqmr khof daef khof paq nar mr nae maqzaq khawf nae maqdawr jer laer ja mae. Nae ja teu ja nga le nar aqdui zaqnyiq ghanr aqpoeq pawqlawq nga le ngeur nar tiqjeq maqghae-a laer jeq maqtsoeq-a laer ja mae. Aernae aqcawq nae aqjox lar-euq ja nga maqmir nga le ngeur nar. Aernae ngaq-euq jawrmir jawr nae aqpoeq pawqlawq heu dzae-eu dzae-aq, aqli pyaq cu muiq maqjav siq nymr keuv nae-aq. Aer uqmov dzawr mir jaq baw ma. Aer jawqde yar mr-ir nae yacmr maqpiq tsov-awr nae yarcaf lawr lawr baw nae aqyuif nyi-eu ngaq jawrmir nga le ngeur nar. Uqmov dzawr mir jaq nga le ngeur nar, uqmov dzawr mir jaq nga le ngeur nar. Aqghaq nyaef-aer nae-eu aqghaq nyaef nga le ngeur nar lawr hmq maq ghar ma shar nae-euq hmq maq shiq maq ghae nae lawr jir siq lawr bawq jalae caelae buqcir jir aernar, tsawqtsuif yawqjeq nav heu-aer nae-euq shiq maq dawv-anr nae janr le. Aernar, gharzaq tiqtmr caf nga le uqmov dzawr mir jaq nae nga le ngeur nar lawr gharzaq tiqtmr caf nga le ngeur nar. Aer guqcir ma lawr bawq lafpaer ghae nae jaq naeq ma. Ngaq-euq maernmr jir paw jawr-awq lawr. Aer nyirpaq dzaq nyirpaq bimr nyirpaq, nyirpaq car car nyirpaq bi car, baermawr tawr car nyirpaq bi tmr nae haelaer jawr ma aqyuif nya. Aer nymr ngaq-euq maernmr jawr jir lawr tiq nar nawq-euq maernmr jir lawr arbof-awq ni, lar arbof khar maqdzaw paw ngamaf lawr meuq nar nymr saq taef lawr par taq nar, aqmyan dawqdawq nymr bae taef. Aernae ngar jir lawr nymr ngaq-euq zaq-aer nar ngar aqkar bof naeq aqdui ngamaf lar meuq bi dzawq mawf-a. Aqjeq ngeur nar, sar nar Yeqsur deuq lar nga laer guv-a. Aqmyan Yeqsur tsawrjeuq bi geuf ma ngamaf sanqpaq. Aer, ngar jir nymr ngamaf ardui pyaq-eu cu muiq heu aer ma nawq nymr arnuiv ngamaf lar meuq-eu jawr-awq dawqdawq bae nae khar maqkeuq. Sheuqghaq nya-eu sheuqghaq aqkar sheuqghaq meur lar sheuqghaq nya deuq-awq. Ngar tsuif nuiv 34 jav le. Arbof nga le nar, ghaq tiqkhof le nga. Arbof ghaq tiqkhof, arnan nga le ngeur nar byov tiqnan le. Ngar jir. Aernae-eu, arbof heu nya-awq ni ardui pyaq cu muiq guq nya-awq 30 khof nae laf-eu taf laf heu 20 ghaq jawr paq laer jawr nga. Aqkar arbof par jav lar-awr arbof deuq lawr. Aernae nymr arcuiv par taq nar ghae nar arcuiv nymr dawqdawq bae nar arcuiv ngaeqcawq nya mirnae ngawr-awq. Aer, aqda aqma nga le-aq, ngaq da ngaq ma ngaq poeq ngaq bawr nga le-aq, aqcawq jawr mir yarhaq jav nga mir yawr nae ghawq jawr uqduq sheuq dzaer nav khoer ma laer heugar bi tur nae, tiq nar maeqcmq maq mawr lafbuq maq mawr yawqha iqnyir mawr gar nae bi jawr huiq jawr mawr pawtsawq armyuf nae jawr nae huiq-ar taef. Aernae nawmaf nga le nar lawr ngaq da ngaq ma-aer paw dov jir-awq ni, aqyuif aqnyir tiqgar jawr jir nae yawqha nav ghae nae tiqkawv dur ghaq yawqha nav khav nae maeqbawq tiqpov tsaq nae mr dov ler shar dov ler nae, iqnan nawmaf heu yawmuiq jawrshar dov nae nawmaf jir mir mawr nar yawqha pyaq mya jawr nga ngaq-anr ghawqshaq shaq meur maqbi dov nya aqyuif aqnyir-aq. Aqda aqma lawr, mircif nawmaf ja mae tiqpav deuq ja nga nae-aer paw dawq ter ter ter-anr aer paw pav gar naqkawr gapuf naqkawr lawr paq byaer nae heujeq byaer ngaq-aer. Aernae ngaq aqma gaqda-ir aqcawq dur nmr-awr ghaqpyeuf ghaqbawr, khoerbav-aer sheuqdzaeq par maqngeur nga. Yawqha maernmr gar myav jawr nae, aernae-euq khoerbav-aer sheuqdzaeq aqjeq dzaeq-anr nar aqcawq maqtsaq-eu yawghaer dov maqnga yawmuiq yawmuiq nya. Yawjoe maqngeur la, tsawrtav tsawrtav aqcawq maqtsaq laq-aer le dov. Aqcaf mar tar tiq laf ma mar gar awrjeq-anr, par jar tiq laf ma ir dov nyiq laf ma ir dov ngar gu dov nya le tmq. Teu nyiq laf ma lar dov daef ghaq nar sanr. Aernae-euq nymr meuq lawr jawr deuq nmr maqja dzoer maqsiq nya. Aer ma, nawmaf jir lawr, lar dov gar nar aqyuif aqnyir jawrgar jer aer dawqtsaf bif laf nae mawr yawqha maernmr laer-awq maqsiq nya-ar lawq. Aqyuif aqnyir laer-awq, yawqghaq nav-awq dawq ngaeqcawq nar yawqha nav baeqcmq dur lafbuiq dur ngaeqcawq nar lawr, aqkaq yawqha maernmr ja dzoer nar, tsuif pawnae taf nar aqyuif aqnyir taef. Aernae khoer yawqha pyaq yawqha maernmr lawq ngar laer dur nae ngawr, yawqghaq nav-awq teu jir khoer-aq maqsiq nya. Nawr ngar maqsiq, ngar nawr maqsiq nya. Ngar jir ma mirkhanq maqoe haw nae ma maqjawr ghae maqsiq aqkaq maqjawr bawr nae maqnga. Aernae iqnan nae tov maqngeur lawq lawq. Aer yawqghaq nav nya pav nga ni nar tiq ghaq-eu mawrdo tiq ghaq siqnya tiq ghaq-eu yawdaef tiq ghaq siqnya nar aqyuif aqnyir, nawmaf gar aqyuif aqnyir-eu hawq ghoe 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 dar bi pov laf teu nga le-eu nar, tsawrhaq larkhaeq ghaq jeq mya. Naqgaq har laf taef mae. Naqgaq har laf gar nae ha mr coeq oe dzoer nae-eu, aer maeqbof bawqtaf gar ir dzoer ma laer nae oe dzoer nae-euq iqnan nga nae nar guiqlanq huiq-anr dzanrshar yawqghaq nav yawf tsu, aqma aqda aqnyir tser ghaq-euq maeqpyawq oe mawr nae, aer daefzir myanrni aer laqkhaq mawr caer caer jav mya. Kar nar ngamaf jir yawqghaq nav-awq, aqma aqda yawqghaq nav-awq, aqyuif tsu tser ghaq-awr baqdanae lawr, ardov mae maf baqdanae, aer ngar jir jaq-awq mya par jav nya mya-aer, tiq ghaq arjir jir-eu zaqmawr aqjeq-awr gar jawr-awq. Ghoer-aer ghae ngamaf maqsiq nya dawq ni nawmaf lar-awr mirkhanq jawr nae maqsiq nya, ngamaf maqsiq nya dawq nawmaf maeqtsaq ler nae ghae laer aqgeu mae. Aer ngamaf nga ler nar, lawr yawnyir yawnyir aqcoer huiq nae jaer yawnyir nar-awr ghanr-awq maqjanr haw-aq nga. Aer-awq ghae nar khoer-aq ja ghanr ngaeq mirnae ma. Nae ma. Aqyuif aqnyir maernmr baq nga-or. Ngar nar arjawr aqbuq le, arjawr aqbuq dawqdzaq mir-aer nawmaf ngar nar gar maqnoeq. Ngar nar lafbui meuq-anr nae oe le. Lafbui meuq-anr nae oe-euq nar, ngar nar arjawr aqma le, arjawr aqma ngar nar, ciqmuiq aqgawr-anr ur dzaq-ir le, arghoe aqgawr-a. Aernae, iqnan nar, aqnyir burdawr, aqnyir armaer yamaf-eu baqdanae iqnan heuka dawq tiqdawq gha dzaq gha khar noeqmuiq ma. Aqyuif aqnyir-or, ngar nar dawq tiqdawq arnav dzaq mawf nya. Ngar paq ngar nar, ngaq da ngar nar ciqmuiq aqguq de. Ngaq ngar sar da ngar nar, ciqmuiq aqguq ngar laer ngar nar, tsawrmyanr ngar laer ngar nar, tsaqsaer laer kur ya. Aernar ngaq da teughaq nae dovle-euq ngar nar mirkhanq shaq mirnae-eu, heupaw lawrghov paw-a, tarkov meuq paw, maerdaef meuq paw oe-euq nga. Aernae yawqghaq navluf arbar jav law ngaq-anr nar daeq-aer nae, yawqghaq nymr-anr yawqghaq uq-ir nae, yawqghaq aqma aqda aqpiq aqbawr-a, nawr aqgar dzawr nae dovle-euq de laer, nawr aqgar dzawr nae aqgeu jeq shaq-anr nae oedov de laer, uq-ir ngaq-anr nar aqma aqda-anr mirnae aqpiq aqbawr-anr mirnae yawmuir tiq ghaq narhaq-aer nae, yawqjeq yawqnav narhaq duq-ur nae, nymr ardov dzardzir mirnya lawr, aqnyir yamaf dzardzir mirnya lawr. Tawrbawq aer durni, ghanr ngar laer ngar nar ciqmuiq aqguq ghanr maqgeuf mawf-aer, ghanr ngar laer nar, tsanrsiq aqguq de laer maqsiq, lovtsov de laer maqsiq, aqjeq de maqsiq, khoer laer myanr par nae jir dzawr-awq baw-ur de. Khoer laer geur nga laer ngar nar yawmuir narhaq duq-ur nae, tiqlaf aer maeqlar mar nae, ardov aqmaer, aqnyir burdawr, tawrbawq-aer maeqnaeq-euq yawmuir aer maeq-aer nae, khoerkar lafbuiq dzawr paw yawqjeq yawqnav aer maeq-aer nae tiqlaf bi tsaf keuv laf mar nae, dzawr law ngaq dzawr laer ngar nar, tawrbawq aer maeqlar mar nae, ngaq paq ngar laer nar iqnan keuvni, nymq-mr keuvni pov-euq de. Aernar, ngar ngar nar heu laf nymq-mr nar par pov davlef ma. Aqyawf heugar aer gar geuf ma ngar paq nar de. Iqnan heuler jav gar mae nae, heuler gha aer-euq, heuler gha nyaef-eu, nawmaf-anr dzaqsiq dzaqmawr le-euq arnar noeqmuiq ma. Aqmyanluf heu tiqkhanq keuv-ar nga dzer laer, ciqmuiq aqguq heuler keuv-ar nga dzer laer, naqba ba-euq nar ghawqmyanr mae. Aernar aqkar khoerkar dzaq ma laer noeq le ma nar, khoerkar dzaq ma laer noeq nar ngamaf lafbuiq dzawr paw ngar laer ngar nar, dzaq maqdzaq hawq. Nawmaf mirkhanq paw oe nae maqngeur nga-ar nar, ngaq da ngar nar mirkhanq-anr tiqdov le-euq ngeur mirnae, tiq ghaq maqpar siqnya laer noeq noeq jawr-eu dur-ir khar noeq durni iqnan, heukar oe nae nawmaf-anr bae nae narhaq-eu noeqmuiq ma aqnyir-eu, noeqmuiq ma de. Aqyuif tsurdeuq yawqha navluf-anr nawr yawmuiq laer dawqcawq puq ma. Nymr aqdui paqyaq deuq iqnan baw-eu aerkhawf ni, maeqbawq baw-eu jeq garkawv tafler-awr nae maqaer-aq siq-ar lawq. Yawqha garkawv yawqha ngaeq laer maqngeur nar, teumirnae aqyuif huiq-aq, nymr aqdui pyaq caer muiq pyaq-eu garkawv tafler-awr nae aernar muiqdzaeq paq laer noeqma. Aqjeq mirnae iqnan tiqnan ngir maqjav nga lawr. Aerkhawf uqshoe aqdui pyaq-eu aqbawr aqdui pyaq ardov dzeur aer-eu-aq, iqnan maqjir nar armyav nan janrle-awq laer aer mir-a. Guiqlanq huiqma dawq heudawq-anr lawr laq. Aerkhawf ni aqyawf khoer ghaq bif khawf ni aqduimaf maqdzanr naeqlaf paq lawr. Teumirnae iqnan aqdui pyaq mrpaq sarpaq-aer ghae-eu aqjeq nga laq, aqjeq nga. Iqnan lafcaer duidui mir-a. Aerkhawf aqduimaf heugar iqnan oekeuv taq-euq deuq laqkhaq caer lof durdur ni, jeqnan paw ghawqmyani tiqjeq maqsiq nya jawr yaq-euq aqdui pyaq-euq maernmr laq, ngaq bymr bymr nae oeq bymr naeq yaq jawr nga jeq. Uqshoe ja bavlaf nyir paw, ngaq pu-aq tser yawf jawr-a, ngar oe taef-a le laer lawr laq. Teumirnae iqnan aqdui paqyaq deuq muiqdui dui-eu saf-awr khoer-or lavdov ma laer aer nga. Laq, aqdui pyaq teumuiq-eu saf-awr or ma tiq-or lavdov ma. Teumirnae saf-awr khoer-or lavdov nar aqduimaf heugar larkeuv taq taef-aer lavdov-eu laq. Dzer deuq-anr khoer bizae-aq ma laq. Aqdui pyaq iqnan heu mq sharnoeq kar beu. Aryaq-anr civ bif nae aqjox uiqlar nga laer, aqdui pyaq heu mq-anr civ sharnoeq geuf kar beu laer khoerlof-aer mawf nya. Kar nar iqnan aqdui pyaq heugar maqoe keuv heudeuq aqjeq ghae mir maqoe keuv nga. Tiqtiv sharnoeq-awq. Naqbar tiq, yawduq yawcur cir-aer maqsiq nya mirnae, aqjeq janr maqsiq. Uiq-ir nae jeq janr teu pyurjir taef-aer haeq laer noeq-eu tiqdeuq jawr nga. Tiqdeuq navmaqnoeq pan nya nga. Laq, ir-eu lawqli jeqpoeq jir taef nga laer, lawqli jeqpoeq maqanr jir par jawr nga. Oe mawf khawf nae, oe mawf gar nae haeq-eu tiqdeuq par jawr nga. Tiqdeuq aqjeq par jawr nga laer ngeur nar, aqyawfmaf tov janr nae nymr aqkar yanr tanqkhof-ir maqsiq lawr laer, haeq laer noeq jir par jawr nga. Aqkar danr tanqkhof-ir paq laer, laq, hawr-eu noeqdiq jawr nga. Kar nar tiqpav nav deuq jeq par aer nga laer ngeur nar, heudeuq-aq tov-aer cavlar or-aer, darboq dae dae-aer, pyawqnaq dae dae-aer, khoerbav anqdzaq-aer-a jer. Haeq laer maqjanr-eu tiqdeuq laer par jawr nga de. Teumirnae, heu nymr ghaq baq baq-eu heudeuq nymr ngar aerlaf heu, oeq mur heudeuq, heudeuq jir uiqlar paq-aer aqdui paqyaq deuq aqjox janr nmr laer bawqkar beu laer le lawr-ar lawq. Heudeuq bawqkar beu laer uqshoe aer lof-aer aqdui pyaq caer muiq deuq saf-awr or ma tiq hmq lavdov ma laer aer nga. Nymr aqdui pyaq heugar oekeuv taq deuq lawr-aq ir anr nya shaw-awq nga. Dzer deuq-anr aqdui pyaq byaer yaf ma lor. Ngaq-anr byaer sarpawr maqgav nya. Teumirnae aqduimaf heu saf-awr or ma heu hmq lavdov ma laer mar mar noeqcaev taq nar, ma-eu dawq nar, aqpir uqtaf bawr laer nga. Aqpir uqtaf bawr lor maqlar, aqpir uqtaf bawr lor maqlar. Mar mar ni mrle lor. Mar mar ni mr-eu, harpyeuf pyeuf taef mrle lor. Nyiq jeq jav nga. Harpyeuf pyeuf taef mr ma laer ngeur nar, iqnan mr nar jir nga. Mar mar ni mr ma de laer ngeur nar, laq, mar mar ni mr ma de laer ngeur nar, iqnan aqdui pyaq gar oekeuv taq deuq taef-aer maqngeur. Aqdui pyaq heugar dzeur ya deuq jir dawqtawvluf gmlar nyani aqjox janr nmr laer, aqdui pyaq sharnoeq nae mrdav shardav nar muiqpaq laer noeq mir-a. Kar nar aqdui pyaq heugar dzeur ya deuq oe-anr nya paq-aer aqjox aqjanr nga. Laq, ngaq nae noeq-eu ja ler. Haeq nymr aqduimaf bidiq daedov nga. Nawmaf of-ir keuv nar tiqghaq tiqtaf tiqtaf zeur nar-awq zeur lafsawq ya nar ya ngar lawr laq. Heu zur nae byaqnaeq-ir nae bi haw. Laq, byaqnaeq-ir paw. Kar nar nyiq tmq aqduimaf jeq ya janr nga laer ngeur nar, aqduimaf tavceuq ler tavceuq ler nyiq ghaq, mawqkeuv meuq nar mawqkeuv meuq-anr nyiq ghaq, meuqpya nar meuqpya-anr nyiq ghaq laer heulof durdur ni, lafbui meuq laf-eu meuq taq-aer meuq jir, yawqha javmaf yawqha nyiq ghaq nyiq ghaq kurtov nae, yawqha javmaf lafkhoer myavpuq jav nga dawqtawvluf bi ir khoer nyiq ghaq, tavceuq ler meuq lafkhoer jir myavpuq jav nga, nyiq ghaq haer dov nae bi can. Laq, meuqpya jeq nyiq ghaq haer nae bi can. Haeq heudeuq darboq tae, yawpaq ciq yawpaq bof-aer nae, haer keuvle nar, muiqdui dui-eu saf-or tiq ur dovlar paq laer noeq mir-a. Laq, saf-or heu-or-aq aqjeq muiq nga, aqjeq mir ya lavdov la. Aqdui pyaq caer muiq pyaq maqbi gav byov yaf gharduq, awq, lafbui meuq-anr armyav jawr nga siqnya ma lor. Armyav yawf jawr nga siqnya ma lor. Taq-aer meuq-anr armyav yawf jawr nga siqnya ma lor. Ma-eu meuq-anr armyav yawf jawr nga siqnya ma lor. Siqnya ma laq? Maqsiq nya. Aerkhawf, uqshoe aer-eu saf-or or ma heu-or lavdov laf nar, saf-or or ma heu-or lavdov laf nar, awq, heu yawpuq puq laer ghae heughaq, arkeur kaq-anr jawrluf-anr maqle tavciq ler-eu arkeur kaq-anr, haeq ngar pyaq ya-eu pyawqnaq heugar anrlar nga, saf-or heu-or-anr, nawq-eu pyaq ya-eu saf-or heugar anrlar nga. Nawq-eu ardov, nawq-eu aqnyir, nawq-eu aqyawf, nawq-eu aquiq-eu pyawqnaq cuiv heugar anrlar nga. Teumirnae, saflar heu ur-aq yawmuiq-a laer le. Nar saflar heu ur yawmuiq-a. Aqdui pyaq gar irkeuv taq nga. Aqgar mir-a yawqjawr-eu nga. Awr, aqcuiq ardzaeq dawq nga maqyur taf nya nga de. Laer, tsuif maqsiq nya mirnae, Yurdav-euq aqli hawr-eu aqma laer jawr-a jeq. Dzeurlaf ngaq khof-anr gaqhaw le. Heu aqjox pyeuf nga laer ngeur nar, aqyawf aqma 16 khof byan ngae, aqyawf-anr baw nar, aqyawf-anr baw shaw nar, aqma-aq aqyawf khaqdzer-aq nae byaer nae taq-aer meuq-anr ir nga. Taq-aer meuq-anr ir shaw nar, aqyawf aqma jir yawdui car-a jeq nawq, yawmuiq-a jeq. Kar nar aqli ghaq jir huiqlar nar arkhof 13 14 khof-awr nar, heupaw mrmyawf mrle nga. Mrmyawf mrle nar jir aqjeq ma, aqyawfmaf tiqgar mr taf-ir nga nar, aqyawf nya maqya. Aer-awq aqma zaq laer maqsiq nya nga. Laq, khoerlof jawr jawr nar, aqli khawf yawmuiq, aqma khawf yawmuiq laer ghae mirnae, aqdui aqkaq nar, tiq ghaq tir ghaq hawmawf nga lawr laq. Arkhof 12 khof, 13 14 15 khof taef-aer pafgar ni-aq, tiqjeqpav lof-aer maqdur nga khoer. Hae nymr-ar 20 khof pav khawf par yur maqsiq. Hae yawjeq maqjeq ngar khawf 13 khof pav nga ngaq pyaq nae. Aer-awr laq, arkhof 17 khof pav ngae-aq, tiqjeqpav lof-aer maqdur-a. Teumirnae, aqyawf aqli hawr aqyawf aqma laer yur-eu nga jeq. Yurtaf nga jeq. Tsuif maqsiq nya mirnae lawr. Yurtaf shaw nar arnan saqlaq aqyawfmaf jawrduq jar ghofkeuv shaw nar, pov tser lef ngae-aq, aqma hawr-eu zaq laer pyeuf nga jeq, aqyuif nyir deuq. Aqma hawr-eu zaq laer pyeuf nga jeq. Teumirnae iqnan aqdui pyaq yaq, saflar or ma heu hmq bidov lar gharduq-aq, aqdui pyaq tiq ghaq tir ghaq maqbi yurtaf gharduq, tsuif ghardzaq-aer tsanr nae maqbi yurtaf gharduq, tsuif ghardzaq-anr tsanr nae yurtaf nar, nargawr jir dov-a jeq. Tsawrhaq jir tsawrhaq lof maqdur ni-awq pardov le nya siq jeq. Laq, aqkuir maqbi, aqlaf maqbi laer uqduq jir-euq aqjox-aer dovle maqsiq jeq. Teumirnae shiqshaq arjaer taf nar, maqmuiq-a laer nga. Teu maqbi, tov maqbi pyeuf gharduq aqdui aqkaq jeq-aq, aqmyav tsuif kar nae ya yur-eu laer jav nga. Teumirnae heu hmq gharduq jir muiqdui dui mae laer le. Hae uqshoe aer lof-aer, miqyaq sheu jir garkawv tafler nae khawf muiq. Aqdui pyaq cae muiq pyaq-eu maqbi byov-aer ni mirtsaq khoertav paeq yar bi baw yaq gharduq khawf muiq. Aqdui paq tavceq ler-anr myav yawf jawr nga, manq meuq-anr myav yawf jawr nga, laqbui meuq-anr myav yawf jawr nga, taq-eu meuq-anr myav yawf jawr nga, laq-eu meuq-anr myav yawf jawr nga. Janrdeuv heu-aq, muiqdui dui-eu saflar tiq or pyeuflar nga laer. Teumirnae, uqshoe aer lof-aer heudeuq saflar muiqdui dui heu bipyeuf lar gharduq nawr taef-aer taqyur, ngar taef-aer taqyur. Aqdui pyaq cae muiq laer ghae nar, yawqghaq navluf-eu aqlaf lafkhoer keuv-ir nyani, aqdui pyaq heu mq keuv beu laer. Teumirnae, aryamq heu baqlar myavsiq laer tarmar nae, aqjox jov mr davlef nmr laer aqduimaf yiqcawq deuq arcuiv ja ur nae irnov hawqdzaq dzeur nar khoer nae tiqjawr aqjox mr sar dav paq nga laer tiqpov aernaeq laf laer le. Aernar, nyiq hmq tmq nga laer mar-iq, aqdui pyaq cae muiq deuq nymr-eu gar uiqlar shaw nga. Lafbui meuq-anr khawf oe, taq-eu meuq-anr oe, laq-eu meuq-anr lar, ma meuq-anr oe keuv jir nga. Teumirnae, baqhoq khoer-aq shir laer nga lawr. Heumyav meuq-anr aqyuif cu laer baqmur mur naeqlaf. Kar nar, aqduimaf heugar baqmur mur shaw nar, aqduimaf ma meuq-eu baqmur tiq mur nya nga. Laq-eu meuq-eu baqmur, taq-eu meuq-eu baqmur laer armur armur yamur nga. Kar nar, yawqha meuq-eu yawqha par mur shaw nar, aqduimaf tavceq ler nar aqgeu ghaq armyav mur par mur nga. Laqma keuv meuq-eu smr ghaq, maqbaf meuq saq-anr smr ghaq laer, yawqha-euq orsur yawqha, yawqha-euq meuq-eu yawqha, haeq laer heu mqjir janr nar, tsaqpaq laer khoer mr nar, mrmyawq heu byan dzaeq ler paq laer noeq mir-a. Teumirnae heudeuq aqdui pyaq mr sar paq-aer ghae-aq, heu nyiq hmq ngaq nuima lafkhoer zawr-anr taq ma nar, heu nyiq hmq deuq, irnov aqduimaf khawf daef daef dawr daef nar, yiqcuf deuq-anr ciqbawq dzaq-awr nae, aqjox mr sar dav nmr laer, tiqpov mr sar dav gar khoer aqdui pyaq larkeuv taq-euq maernmr deuq-anr tiqpov dawqtsaf dawqjawr mr naeq laf laer, heumyavni ghaq bif-awr nae, yawqha navluf-anr guiqlanq huiq ma. Aqyuif aqnyir deuq-ar lawr, jeq maqsiq nya gar tiqhaeq tiqhaeq jeq ngaeq-aer ngaq-eu ghaq laer-awq hawr paq lawr. Maqsiq nya khawf tiqhaeq tiqhaeq ngaeq par ghae mya. Noeqdzeur naeqlaf tsaq nar narhaq maqtsaq nar-awq mae narhaq-ar lawq. Uqshoe ardov saqlaq arsuiv aer gar tiq ghaq tirghaq ja coeq maqngeur, tiq ghaq tirghaq ja dav maqngeur-ar lawq, tiq ghaq tirghaq ja pyav ja maqngeur. Yawjeq mqjeq ja ngae ardui paeq ciq maeqguq, heugar maqoe-eu deuq, jawryaf-eu deuq gharduq taqsar noeq-eu nga aernar lawr. Tiqpov daef mr nae tiqpov daef janr nae jir nae maqjav. Aqcawq jir mr lef-eu ghawq jav mae, aqcawq jir har oekeuv-eu deuq gharduq janr laer maqnga, jawryaf deuq gharduq maqmr nya. Maqjanr nya-a lawq, tiqpov taef mr nae maqjir-a. Heu nar uqshoe aer ma dawq nae ngar jir par aer ma maqsiq nya khawf, aqpir taqbawr bae lor tawv-ar laf maqhawr baq hu, aqma tiqgaeq lor laf baq laer aermawf myav ma dawq nae jir-a lawq. Marmar ni mrnuiv nuiv gha maqngeur, marmar ni mr ma laer noeqcaev taq nae laeqhmq nae mr-awq mr myawq ma-a lawq. Heu nar tiq ghaq tirghaq bi coeq-aer maqngeur, tiq ghaq tirghaq ja coeq maqngeur, ja doer maqngeur de. Khoergawr aer-eu khoer maqmuiq nya laer aer jir maqngeur, yawjeq mqjeq ja ngae, maqoe-eu deuq-eu gharduq taqsar noeq law siq laer aermawf nya iqnan nar-awr, aqcawq janrlef-eu deuq maeqshi paw janrlef-eu deuq jir jav mae, maeqshi paw mrlef-eu deuq jir jav mae, tiqpov daef maqmr jir nya tsawrjeuq tiqjeuq gharduq aer-aq, tiqpov daef kuruiq nae tiqpov daef mr nae maqjanr jir nya maqmr jir nya laer bisiq nya mawf mya-a lawq. Khoermirnae, nymr aqduimaf nae heugar danqbae taq-euq tsawrhaq heugar heumyav kuruiq taq-euq maqoe-eu deuq-eu gharduq dawqdawq-aer maqoe-eu deuq-eu gharduq laer sharnoeq sharnoeq jawr nar, aqduimaf nae heugar heunav ni laeqhmq taq nae aryar sar taq-euq awqdzawr jawr maqghae paq nga laf, garma maqle nya, heulof dawqdawq jawr nar maqmr danr lef nya nga. Iqnan nar heugar nae bawq-eu taf nar, iqnan nae nmr janr jir laer maqjav-a laq, iqnan nae nmr mr jir laer maqjav. Marmar ni mr-eu mir-aer, marmar ni bawq-eu mir-aer, khoergawr jawr deuq-aq maqdawq maqdawq nga laer aqdui paeq-eu ciqmuiq guq maqbi ur laer maqaer, maqoe keuv nya-euq deuq-eu gharduq nar, nyataf tiq han tirkhanq aqjox ghae nae par caf par jawr-ir nae, nyataf tiqpov aqjox ghae nae par bawq, aqjox ghae nae par yamr nga laer laejae khoer maqngeur nar, nymr keuv iqnan mr-euq maeqbawq iqnan bawq-eu dawqkawq heu nar, maqoe-eu deuq gharduq dawqdawq jawr laer-aq maqdawq nya, aqyuif aqnyir le yawqghaq nav maqdawq nya paq laer ngar heulof noeq mar taq ma lawq. Khoermirnae khoerdeuq jir maqpar dawq, maqdawq khawf aqyuif aqnyir ciqmuiq guq iqnan maqlar keuv heugar maqur lar-eu heudeuq maqbi taf laer maqaer, ciqmuiq guq maqngar laer maqaer nya lawq. Ciqmuiq guq mae, yawqghaq nav ciqmuiq guq mae. Aerkhawf maqoe keuv nya maqlar keuv nya-eu juq dawq nar, aqdui mr-eu gharduq, mr-eu juq-eu gharduq garma maqdan ler nya saqlar nga. Aqdui paeq-eu yaf-eu daqpar gala nya nga tsawrjeuq deuq lan-euq ciqmuiq guq maernmr nymr-euq gharduq daqpar gala nya nmr maernmr de. Khoermirnae maqoe keuv-eu juq-aq maqdawq maqdawq nga laer aqyuif aqnyir maqngeur maqbi ur lar-aer ma. Oe keuv nae nymr iqnan nae mrjir nya maqnga, arkhof nae gaq mae, arkhof nae taemir nae dawv ur mawf mya, uiq mawf mya laer dawv ur lef deuq-aq pov nae taemir nya le duq jir yawqghaq nav dawv ur nya taef-a, yawqghaq nav bi ur le nya taef-a laer aer gaq ma lawr. Yawqghaq nav teumirnae uqshoe heulof-aer mrnuiv nuiv gha-aer laf aer-eu dawqkawq heu nar, ngaq-anr nar yawkhav maqnarhaq muiq nya lawr. Marmar ni mr-aer aer laf dawq heu nar, marmar ni mr laer mr-euq mir mrnuiv nuiv gha maqngeur-a, yaq maqngeur-a, heugar kurtaq-euq aqyuif aqnyir aqdui paeq-eu ciqmuiq guq-eu maeqbawq aer-eu heu nar, yaq maqngeur-a, yawqghaq nav tsawrkhav da kurtaq mir mrnuiv nuiv gha aer-eu aqpir tafbawr aer-eu heu nar, ngaq-anr maqgeuf mawf nya tiqpawf lawr. Khoermirnae yawqghaq nar aer gaq ma heu nar, marmar mr ma mrnuiv nuiv gha maqngeur, marmar ni mr pyeuf ma laer laejae nae heunav ni maeqbawq kur-eu taq-euq heulof-aer mrnuiv nuiv gha jeq lof mr nar, mir aqdui paeq-eu ciqmuiq guq-eu daq gar saef taef-a laer aer gaq mawf mya. Yawqghaq nar khoermirnae maqjawr deuq maqoe keuv-eu gharduq nar uqshoe armyav pov yaf-aer pov mya laq. Nyataf mr dav ma. Nyataf tiqpov daef janr nae jir laer maqjav, tiqpov daef mr nae mrbyan laer maqjav-awr, iqnan mr-euq maqmuiq jeq jav nar-awq nyataf maqlavsav laer maqaer nya. Maqmuiq jeq maqtsaq jeq jav nar, nyataf jir lavsav nya taef-a, nyataf jir pawq nya taef-a laer maqoe keuv-eu duq maqlar keuv-eu duq gharduq jir yawqghaq nar ha ghoe nar, cafgaq nya nar cafgaq, aergaq nya nar aergaq, irmawr nya nar irmawr nae janaeq-awr laer yawqghaq nar aergaq mawf mya-a lawr. Teumirnae heu gharduq nae bi noeqshawr mawf-awr nya aqyuif aqnyir nae yawqghaq nar heulof noeqtaq nga-aer lawr. Heugar nae nar gaq ma de. Yawqghaq navluf tsawrhaq gar uicuiv nae, gharduq pyaq uqshoe teugar tiqpyaq-euq paq aqyuif aer durni-eu, iqnan nga nar dawqpae nar jawr deuq-awq-anr, garmanr jawr deuq-awq-anr laer oe-eu nga, Nyaqmiq lor. Aerkhawf ni-aq, Nyaqmiq lor gar tavciq ler meuq lafkhoer gar oe nae, garmanr jawr deuq mae, dawqpae jawr deuq mae, ngeur jeq khawf ni-aq, aqgar ir le laer sharnoeq nga nar-eu, ngaqdui pyaq nga le laer aqgar ir le laer sharnoeq aqdui teu nga nar, puq nan nga nar yawr mirnan noeq iqnan gha, gha nae nan nga nar, aqcawq ghanr smrkhof aer-eu ngeur, aqdui taq-euq tsuimuiq-eu guq-eu ghanr smrkhof dovlar-euq arnan tiqnan mir-a laer nga nar, kurnoeq taq le. Aerkhawf ni-aq, nawnyaf maernmr aqyuif aqtsu, aqnyir bawqbawq oeqpaq oeqma, yawqghaq navluf tsaq nar-awq geuf, maqtsaq nar-awq ghaq geuf-a lawr. Nyaf maernmr-or, saqlaq ghaq laer ngeur nar hawq ni-aq, nawnyaf maernmr aqyuif aqnyir, iqmiq aqyawf deuq yawqghaq navluf, nawmaf tserghaq-aer ghaq aqyuif aqnyir deuq dawq ma. Maqtsaq law nga nar ngaq tiq ghaq dawq taef ngar lawr. Tsaq nar-awq geuf, maqtsaq nar maqgha geuf-a. Maqngeur nar, nymr nawnyaf maernmr sharnoeq-awq sher. Ngar duimaf, yawqha ghanr smrkhof nawq ha gaq-anr nae oe mirnae, lafbui meuq-eu tsawrhaq yawkeuv taq, lawr meuq-eu tsawrhaq yawkeuv taq, laq, taq-eu meuq-eu tsawrhaq yawkeuv taq nga. Nymr ngamaf maqmeuq meuq-eu lof maeq-aer keuv siq. Nawmaf teu-aq, bidzaq ma bidawr ma nae aqdui ghaq maqir. Maqngeur nya lor. Yawjeq maqjeq-aer aqjox nga lar, pyur bifnaeq shuir bifnaeq ma nae-aq, nawmaf ir paq gha mir-a. Iqnan aqduimaf gar ir le. Yawlan nae dov-eu dov-eu, byov nan dov-eu dov-eu iqnan gha. Aqdui paq gha garkawv iqnan gha nan dov-ar nga. Oe-awq aqyuif nyir-or laer aqgar nymr-eu yawr. Aqnyir maer-eu aqbur dawq ma, dov dzeur ma, aqdui paq tsawrmeuq gawq iq-eu tsawrdeuq yawqghaq navluf duqghaq tsaf-a mir-aer, ghanrganr bawr laer jawrghae maqsiq-aer laer ghanrganr bawr haw-aer oe mq-eu aqdui nmr laq. Tsaq nar geuf taef-aer ngaq nuinoeq-aq tov dov nya. Iqnan mir-a laer gha nan aqdui paq tsawrmeuq ghanrganr bawr bawr lar laer, teumirnae ngaq sharnoeq-aq tov sharnoeq taq-euq ma. Teumirnae ngar jir ni ngar nga nar, aqgar jawr nga nar paqler jir lar. Jeqlav meuq ir dzeur-aer laer-eu naqkawr lawr dzur tov dawqpae jawr-eu tsaqpar laer kur-eu, puipu jawr le, tsaqpar kaqpu-anr. Teumirnae ngaq tsuif dui maeq nya. Nymr gar meuq lawr kur dawr-anr deuq nga nar ngaq tsuif taf taef-a. Ngaq pyaq nga nar aqgar ghawq-ar nga laer ngeur nar ba, nymr aer dur yawshuif aer dur smir or le le ma. Smir or toeq le toeq jur jur Miqyaer, Miqyaer tsar tsar tiqsiq, tiqsiq lir bae bae ur nyoeq ya. Nyoeq ya tsawr tsawrmawq oer maqoer jeq nyoeq tanqpanq tanqpanq manr, manr-awq tanr aqtanr jeq jeq nyanr yawr tir laf aqtanr boeq, tanr boeq soe boeq soe laer laer lmr bor bor mq bor mq bor tir tirsar byan bi mar dzanr dzanr dzeuq dzeuq ghoeq, ghoeq dzaer dzaer yaer yaer jof jof byan byan laeq laeq yanr yanr tser tser muiq muiq daf daf caer bir noeq paw, nya jeq, jeq nya nya yan yan tawr tawr teu, teu caev caev sor, sor jeq jeq saev jeq saev yaq teu tsanr laer kur-aer gar, ghaqda jeq saev ya, ghaqda jeq saev, ghaqbawr jeq saev, ghaqda saev taq, saev taq yaq taq tsanr laer kur-e. Ngar nga-aer nar, teumirnae nawmaf aqyuif aqnyir yawqgar nav-euq jawrdeuq teu yawqha navluf, nymr-aer durni-euq tsaqlar geuf maqtsaqlar maqghae lar-awr nae maernmr, yawqgar jawr-awq ni-aq aqyuif aqtsu deuq, arbawr ardawv deuq ngeur, arbawr deuq ngeur, aqyuif deuq ngeur yawqha navluf, gar ir-awq ni-aq miq nymr deuq nga nar mr-a dzaq kawr-a dawr, deuq daef kar tsov mar-eu, miqyaq kar mr kar gha yurlaf jeq sar jeq gar gha-aer, iqnan aqdui pyaq ghanr sar-eu ghanr sar khof, tsuif dov-awr gar hawle aqdui teu nga nar, yawmyaq mr-eu yawtsur mr-eu myaq dzaq taef-a, myaq dzaq-anr maqjir deuq teu dzaq-aer, ghanr deuq nya jir dzaq-anr ni myaq mr-eu, yawmawf deuq jir nir-eu, geu nar yataf maqjir nga nar, tsawr-ir mawr nu mawr-aer, uqduq pyur maqbala ni-eu, yawmiq yawtsur yawyo lof bi dzawr ma, yawmyaq mr-eu, ngar jir nir-eu myaq mr maqpar-eu, yawmyaq mr maqpar siq nya mir-a.